Dè chòrd riut mu dheidhinn na bleideagan? Uill, chòrd an sgeulachd ghoirid rium mar phìos litreachais. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil i dìreach ainmeil. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil i na dòigh air faighinn a-staigh do dh'eachdraidh na dùthcha. 'S toil leamsa a bhith a' leughadh litreachas a tha ceangailte ri eachdraidh. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil fada nas fheàrr air faireachdainnean is beachdan is can, gu bheil e na dhòigh air tuigse nas fheàrr fhaighinn air rudan a thachair aig amannan sònraichte ann an eachdraidh, gu bheil e fada nas fheàrr na bhith a' leughadh cunntasan ann an leabhraichean eachdraidh, saoilidh mi. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do rinn an sgeulachd ghoirid seo, agus tha i goirid, ach tha i cho cumhachdach ri sgeulachd ghoirid a leugh mi riamh, tha mi a' smaoineachadh, ann an cànan sam bith. Yeah. 'S tha mi a' smaoineachadh cuideachd gu bheil, tha am prìomh charactar, gu bheil an sgrìobhadair air caractar a chruthachadh a tha, air an dàrna làimh, tha e cho truagh 's cho lag, ach air an làimh eile, tha e cho làidir. Agus thig agad air dìreach truas a bhith agad rithe, ach aig an aon àm, 's e boireannach a th' innte a tha a' toirt dòchas dhan leughadair cuideachd. Chan eil fhios agam dè tha thu fhèin a' smaointinn dhith. Yeah, chì thu cho cudromach 's a tha creideamh dhi na beatha. Tha. Agus ged a tha beatha dhoirbh air a bhith aice, tha sinn a' faighinn sin a-mach tron sgeulachd agus tha an dithis choigreach seo a' feuchainn ri cur a-mach às an dachaigh. Tha an creideamh ga cumail a' dol. Tha, tha. Agus tha sin uabhasach math. Tha, tha e a' tighinn tro cho, tha e ann an dòigh cho sìmplidh air choreigin ach tha e cho làidir 's cho tarraingeach. Tha mise air an sgeulachd ghoirid seo a dhèanamh le sgoilearan. Tha cuimhn' agam gu sònraichte a dhèanamh o chionn trì bliadhna le clas luchd na Gàidhlig aig ìre, àrd-ìre, agus bha iad dìreach air am beò-ghlacadh leatha. 'S tha cuimhn' agam fhathast, bha aon nighean às a' chlas agus nuair a chuir sinn crìoch oirre, choimhead i orm agus thuirt i, "Cha robh rudan mar seo a' tachairt, an robh?" 'S thuirt mi rithe, "Uill, bha." Agus cha b' urrainn dhi a chreids. 'S thuirt i, "An robh rudan mar seo a' tachairt anns na h-eileanan againne?" Tha e dìreach a' toirt dhaibh dòigh air faighinn a-staigh. Rud inntinneach a thachair leis a' chlas a bha sin, air an robh mi a' bruidhinn. Tha mi a' smaoineachadh gur e an dearbh sgoilear a thuirt, "Ach cha tachradh rud mar seo an-diugh." Agus tha cuimhn' agam feadhainn eile sa chlas ag ràdh, "Ò, ach thachradh, ach thachradh e ann an dòigh eile." Agus thòisich iad a' bruidhinn mu dheidhinn, can, daoine aig a bheil taighean is flataichean is rudan mar sin a tha a' cur màl uabhasach àrd air na togalaichean a tha sin agus cho doirbh 's a tha e do dh'oileanaich 's do dhaoine a tha bochd 's daoine a tha truagh dheth nach eil tòrr airgid aca, nach urrainn dhaibh a bhith a' pàigheadh na rudan a bha sin. Is tha cuimhn' agam bha an deasbad a bha seo a' dol às a' chlas agus bha e dìreach mìorbhaileach. 'S thog fear dha na gillean, bha e ag ràdh, 's e strì eadar an t-olc agus rud math a tha air a riochdachadh às an sgeulachd a bha seo. Ach tha fios agam gun tug a' chailleach agus an seòrsa nàdar a bh' aice, thug i buaidh shònraichte oirre. 'S gu h-àraid cho làidir 's a bha i na creideamh. 'S cha robh ainm oirre. Cha robh ainm oirre na b' fheàrr agus, cha robh, you know, bhiodh i a' riochdachadh a h-uile duine aig an àm a chaill an dachaigh aca. Tha mi cinnteach. 'S toil leam a-rithist, fhios agad, an dòigh anns a bheil an sgrìobhadair dìreach a' biathadh an leughadair le pìosan beaga fiosrachaidh. Tha fiù 's an dòigh anns a bheil e a' tòiseachadh ann an "Bha i aost, bha i glè aost, 85 is còrr." Agus rud eile a chòrd ri sgoilearan, 's toil leam fhìn cuideachd, mar a tha e ag ràdh, "Cha choisicheadh i ach an taic a bha fhada, 'S b' ann mall, mall a bha ceum an uair sin fhèin, cha bu lèir dhi ach an rud a b' fhaisge oirre. 'S bha iomadh bliadhna bho chuala i conaltradh dhaoine. 'S e, dìreach an dòigh sgoinneil a tha sin air a ràdh, gun robh i dall 's gun robh i bodhar. Tha e cho sìmplidh ach tha e cho èifeachdach aig an aon àm. Nach eil? Tha e dìreach, 's tha mi a' smaoineachadh, fhios agad, nuair a tha sgoilearan a' leughadh rudan mar seo, tha iad fhèin ag ionnsachadh an t-uabhas às mu dheidhinn, fhios agad, sgilean sgrìobhaidh, fhios agad, tha e ag ionnsachadh rudan dhaibh. 'S toil leamsa mar a tha teine a' nochdadh anns an sgeulachd, tha teine, you know, 's e metaphor a th' ann cuideachd, gur e, tha teine na cridhe air a lasachadh mhòr, agus an teine cuideachd anns an dachaigh, tha teine o thùs aig cridhe an taighe mar gum biodh, agus tha sin air a dhol às, is tha e duilich ach tha e cho èifeachdach aig an aon àm. Ò, tha e sgoinneil, tha e dìreach, tha e làidir, tha e cumhachdach an sgeulachd goirid a tha seo. Tha e tiamhaidh, tha e, cuiridh e cianail às an duine. Fiù 's mar a tha na bleideagan a' samhlachadh nan caorach is rudan mar sin, ach tha e cho èifeachdach, cho sìmplidh. Cho sìmplidh. Ach cho làidir, you know, cho cumhachdach aig an aon àm. Fhios agad, you know, chan urrainn dhòmhsa nas motha gun a bhith a' faireachdainn cianalais ach aig an aon àm a bhith moiteil às na daoine againn agus às na daoine bhon tàinig sinn a chaidh tro na rudan a chaidh iad troimhe. Is gu dearbh sin, cha do chaill iad an creideamh. Is gu h-àraid, a bharrachd air an dachaigh aice a chall, tha sinn a' faighinn a-mach gun do chaill i duine aice, gun deach a mac a bhàthadh, agus gur e a h-athair a thog an taigh a-nis, tha e a' dol ga chall, agus 's toil leam am pìos cuideachd, an samhla a tha sin mu dheidhinn ise a bha air an saoghal air theaghlach. Air theaghlach, tha sin cho cumhachdach. Tha e cho làidir, tha e cho sìmplidh, cho làidir aig an aon àm. Yeah. An saoghal air theaghlach anns a' bhochdainn. 'S bha ise ro lag airson tuilleadh tròidh a dhèanamh. Is tha mi a' smaoineachadh cuideachd, can, do dhaoine, well, gu h-àraid sgoilearan a tha air an togail air croitean. Tha cuimhn' agam an sgeulachd ghoirid a tha seo a dhèanamh le clas eile bho chionn ghoirid agus bha aon ghille ann agus dìreach thuig esan sa mhionaid na h-ìomhaighean a bha sin. Fhios agad, a thaobh, bha e fhèin an lùib croitearachd. Fhios agad, is bha gu h-àraid, fhios agad, saoghal air theaghlach anns a' bhochdainn, fhios agad, tha, dìreach, tha e cumhachdach na rudan a tha sin. Cumhachdach. Agus an ceangal, you know, rud a bha thu ag ràdh mu dheidhinn an t-olc, 's math an teine a-rithist aig an deireadh a' nochdadh agus na coigrich ann am meadhan na teine. Agus saoilidh sinn gur ann air ifrinn a tha, you know, an t-ùghdar a' bruidhinn an sin. 'S dòcha. Well, saoilidh mi, seòrsa, well, saoilidh mi daoine a tha air an togail anns na h-eileanan leis an seòrsa tuigse a th' againn air rudan, well, rud a tha math agus rud a tha olc. 'S e sin an ionnsachadh a th' aig daoine nach eil, fhios agad, gur e an fhìrinn a sheasas aig deireadh an latha agus nach fhaigh an t-olc làmh an uachdair. 'S tha e cho faisg air mar gum biodh an dualchas. Well, tha e stèidhichte anns an dualchas againn, so tha mi a' creidsinn 's dòcha gur ann a thaobh sin a tha leithid de bhuaidh aice oirnn a thaobh, fhios agad, aithnichidh sinn seann daoine a tha air an saoghal air theaghlach anns a' bhochdainn, ach a tha fhathast cho làidir 's cho, fhios agad, 's chan e a-mhàin gun robh boireannach a bha seo làidir na creideamh, bha i cho, saoilidh mise gu bheil i a' riochdachadh Gàidheil is eileanaich bho riamh, daoine a bha còir, fhios agad, bha i an ìre, well, bha i an ìre mhath dall, 's bha i cho bodhar. Ach thàinig na daoine seo a-steach dhan taigh aice. Agus ged nach robh càil a dh'fhios aice cò bh' annta, 's e a' chiad rud a thuirt i riutha, "Gabh sibh cupa tì." Fhios agad, an coibhneas a th' ann an cridhe. 'S bha i mothachail cho fuar 's a bha i a-muigh. Bha. Bha eagal oirre gum biodh iad fuar. Bha. 'S dh'iarr i orra an teine a chur air. an ath là nuair a thill e. Fhios agad, tha an caoimhneas a tha seo ga shealltainn. Agus tha mise a' smaoineachadh gu bheil sin fhathast ann an cridhe a' Ghàidheil. Agus tha sgeulachd goirid a tha seo, tha e a' toirt sin am bàrr cuideachd.